Yang ni pơpĭ phrâo pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơlơi mơak klă mơ̆ng brơi Yêsu Kristô Khua tui Luka pô mơyang. Lơm arăng pŏng Yêsu Khua ƀơi kơyâo bơrơkal, ƀing ană plei pla dŏ lăng. Kơplah ƀing pô abăn ngă bruă djik djak lĕ, Ñu pơtlaih lĕ ƀing pô pơkŏn. Ñu pơtlaih bĕ Ñu pô, blah sĭt Ñu pô Kristô mơ̆ng Khua Yang Adai pô ruah lĕ. Tơm ƀing tơhan djik kơ Yêsu Khua mơ̆n, rai jĕ pơ Yêsu Khua hăng pơyơr đĭ ia mơsăm kơ Ñu hăng laĭ: Tơdah ŏng pơtao ƀing Yuđa dih ôh, pơtlaih bĕ ŏng pô. Gah ngŏ Yêsu Khua hmâo hơnăn čih: Anai pơtao ƀing Yuđa dih ôh. Sa čô amăng ƀing pô sat giŏng ƀơi anŭn, hiăp rơ̆k kơ Yêsu Khua hăng laĭ: Tơdah ŏng pô Yêsu Kristô Khua, pơtlaih bĕ ŏng pô tơm ƀing gơmơi. Samơ̆ pô adih đaŏ laĭ kơhă kơ pô anŭn hăng laĭ: Ŏng ƀu huĭ ôh hă kơ Khua Yang Adai, lơm tŭ kơđi rŏp rŏm pơ ƀing ta, yơh lĕ ƀing ta čơkă anŏ ngă hăng bruă ta ngă laih. Samơ̆ pô anai ƀu ngă hơgĕt hơgĕt sat ôh. Laih anŭn ñu laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Yêsu Khua, hlâo bĕ kâo lơm Ih mŭt amăng dêh čar pơtao Adai. Hăng Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Sĭt biă Kâo laĭ kơ ih, hrơi anai ih amra dŏ tŏm Kâo amăng plơi hiam. Ơ ơi yă amĭ ama, wơ̆t wa adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai hrơi Khua tŭ rơnŭt amăng khul đaŏ. Či laĭ hrơi Khua ƀing ta pơpŭ pơpŭ pơpă kơ Yêsu Kristô Khua Pơtao hlŏng adai. Lơm ƀing ta phrâo hmư̆ tơlơi mơak klă anai, ƀing ta laĭ: Yua hơgĕt Yêsu Khua jing Pô Khua, Pô Pơtao hlŏng adai, samơ̆ yua hơgĕt arăng pŏng Ñu ƀơi kơyâo bơrơkal? Čuăt kah hăng mơnuih pơmĭn ƀĭ bĕ jing Khua, či laĭ ƀu hmâo hlơi ƀu tui ngă hơgĕt hơgĕt kơ Ñu ôh. Samơ̆ hrơi anai laĭ kơ ƀing ta thâo, arăng pŏng Yêsu Khua ƀơi kơyâo bơrơkal. Yêsu Khua jing Pơtao, jing Khua, či laĭ Pơtao hăng jing Khua pran khăp, pran tơlơi sĭt. Či laĭ Ñu hơdip hăng ngă tŭm tơlơi Khua Yang Adai kiăng, či laĭ hơdip tui pran khăp, kiăng kơ pơtlaih abih bang mơnuih mơnam kah hăng rĭm čô ƀing ta. Yua anŭn tơdang anai lơm ƀing ta kơkuh pơpŭ Yêsu Khua Pơtao hlŏng adai, ƀing ta pơpă kơ Khua Yang Adai. Yua kơ Khua Yang Adai brơi kơ ƀing ta jing mơnuih, jing ană Ñu, hlâo dơ̆ng Ñu brơi kơ ƀing ta Yêsu Khua, jing Khua, jing Pơtao, jing Pô pơtlaih ƀing ta. Samơ̆ ƀing ta iâu laĭ, hăng tơdang anai ƀing ta tơña ta pô, hăng Khua Yang Adai tơña rĭm čô ƀing ta mơ̆n. Hlơi jing Pô Pơtao amăng lăm ƀing ta, amăng tơlơi ƀing ta? Yêsu Khua tơdah hlơi pơkŏn? Lơm ƀing ta tơña ta pô, hmâo lu wơ̆t ƀing ta kah hăng ƀing pô anŭn, či laĭ ƀing pô pŏng Yêsu Khua ƀơi kơyâo bơrơkal, kah hăng ƀing pô djik djak kơ Yêsu Khua. Ƀing ta pŏng Yêsu ƀơi kơyâo bơrơkal, či laĭ lơm ƀing ta ƀu thâo luă gŭ, ƀu thâo hơdip tui, ngă tui tŭm tơlơi Khua Yang Adai ôh. Samơ̆ ƀing ta hơdip tui, ngă tui tŭm tơlơi ƀing ta kiăng, Tôm tơlơi ƀu hiam, tôm tơlơi ƀu djơ̆, tôm tơlơi soh sat. Lơm anŭn či laĭ ƀing ta pŏng Yêsu Khua ƀơi kơyâo pơrơkan. Hăng hlâo dơ̆ng, hmâo lu wơ̆t ƀing ta ƀu brơi kơ Yêsu Khua jing pơtao amăng lăm ƀing ta ôh. Hmâo lu wơ̆t ƀing ta laĭ ƀing ta jing khua ta pô. Hmâo lu wơ̆t ƀing ta brơi tôm tơlơi ƀơi lŏn tơnah anai jing khua ƀing ta, jing pơtao ƀing ta. Laih anŭn ƀing ta hơdip hăng ngă tui tôm tơlơi yang sat jak iâu ƀing ta. Ƀing ta hơdip tui hăng ngă tui tôm tơlơi lŏn tơnah anai iâu ƀing ta. Lơm anŭn či laĭ ƀing ta pơđuaĭ Yêsu Khua dŏ ataih pran jua ƀing ta, kiăng ƀing ta hơdip tui, ngă tui tôm tơlơi yang sat hăng lŏn tơnah anai iâu ƀing ta. Tui anai ƀơi anăp Khua Yang Adai ƀing ta iâu laĭ tơdruă, ƀing ta rơkâo Khua Yang Adai pap brơi tôm tơlơi soh sat kơ ƀing ta, hăng brơi lu pơ̆ng hiam kơ ƀing ta, sĭt biă rơkâo Ñu pơthim pran đaŏ gưt hăng pran khăp, đăm mơ̆ rĭm hrơi rĭm mông ƀing ta thâo trŭn ta pô, ƀing ta thâo ngă na kơ Khua Yang Adai, ƀing ta thâo hmư̆ hiăp hăng hơdip tui hiăp Ñu, kiăng kơ rĭm čô ƀing ta gơ̆p găn jing ană Ñu. Lơm anŭn či laĭ ƀing ta brơi Yêsu Khua jing Khua, jing pơtao amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Tui anai ƀing ta pơyơr khul ƀing ta, sang anŏ găn rĭm čô ƀing ta, hăng ƀing ta iâu laĭ tơdruă, rơkâo Khua Adai brơi ƀing ta Jua Mơyang, kiăng rĭm hrơi rĭm mông ƀing ta thâo lăng glaĭ tui ta pô, kiăng kơ ƀing ta thâo tui anai ƀing ta hmâo hơgĕt, tui anai ƀing ta jing hlơi. Či laĭ pơ̆ng hiam Khua Yang Adai brơi kơ ƀing ta. Đăm mơ̆ ƀing ta thâo pơư pơang kơ Khua Yang Adai Ama ƀing ta, kah hăng amăng pơdŏp tal dua laĭ kơ ƀing ta tui anai: Ơ adơi amai adơi ayŏng, gih bơni bĕ kơ Ama, pô brơi laih kơ gih dưi mŭt pơpha hrŏm kŏng ngăn pơkom ƀơi ƀing pô mơyang amăng bơngač. Ñu pô hơtui laih ta tơlơi mơ̆ng kơrưt kơlam mơmŏt, hăng ba ding ta mŭt amăng čar pơtao Ană Ñu pô ĕn. Amăng anŭn ƀing ta hmâo tơlơi pơtlaih, tơlơi pap pap tôm tơlơi soh sat. Lơm ƀing ta thâo pơư pơang kơ Khua Yang Adai Ama ƀing ta, či laĭ lơm anŭn ƀing ta thâo hmư̆ hiăp Khua Yang Adai, ƀing ta thâo luă gŭ, thâo hơdip tui, ngă tui tôm tơlơi Khua Yang Adai kiăng. Lơm anŭn sĭt biă ƀing ta gơ̆p găn jing ană Khua Yang Adai. Lơm anŭn sĭt biă Khua Yang Adai amra pơpơlŭ pơ̆ng hiam kơ ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta thâo lui abih tôm tơlơi soh sat, tôm tơlơi ƀu hiam, tôm tơlơi ƀu djơ̆. Hlâo dơ̆ng ƀing ta thâo kơhơman, thâo pơplih pran jua ƀing ta, pơplih phrâo hơdip ƀing ta, kiăng ƀing ta gơ̆p găn hăng Khua Yang Adai. Tui anai rơkâo Khua Yang pơlŭ pơ̆ng hiam kơ ƀing ta, kiăng amăng tơlơi hơdip ƀing ta, ƀing ta thâo trŭn ta pô ƀơi anăp Khua Yang Adai. Ƀing ta thâo trŭn ta pô amăng tơlơi hơdip ƀing ta rĭm hrơi rĭm mông. Ƀing ta ngă na kơ Khua Yang Adai, ngă na adơi amai adơi ayŏng ƀing ta, hăng ƀing ta hơdip tui, ngă tui pran khăp. Lơm anŭn sĭt biă ƀing ta jing ƀing pô kah hăng Yêsu Khua kiăng. Yua kơ Yêsu Khua laĭ: Hlơi thâo pơtrŭn ñu pô, amra pơđĭ. Hlơi pơđĭ ñu pô, amra pơtrŭn. Yua anŭn ƀing ta iâu laĭ kiăng kơ rơkâo Khua Yang Adai dŏ tŏm ƀing ta, kiăng kơ lơm hrơi anai ƀing ta kơkuh pơpŭ Yêsu Kristô Khua Pơtao lŏn adai. Ƀing ta thâo ngă na hăng hơdip tui, ngă tui tŭm tơlơi Khua Yang Adai kiăng, kiăng kơ rĭm čô ƀing ta gŏp găn jing ană Khua Yang Adai hăng ngă gơ̆ng kơ Ñu. Lơ̆m anŭn sĭt biă Yêsu Khua amra laĭ kơ ƀing ta: Mơak bĕ, yua kơ dêh čar pơtao Adai jing laĭ kơ ƀing ta. Kâo brơi kơ ƀing pô hlơi thâo ngă na, thâo luă gŭ, thâo hơdip tui, hăng ngă tui tŭm tơlơi Khua Yang Adai kiăng. Ƀing ta iâu laĭ tơdruă. Amen.